Chini baksa borokni tomung chamung to tei hamliya, tei tamo se ko. Bihik tongo, bwsa tongo, aboni ulo phano bwrwini nogo tongwi bwrwini nogo thwichai manjak jaokha. Mane khe tei khoroksa bwrwi kwtalni nogo thwichai tongmani manjak jaokha amo hai khe. Tabuk hinkhe ba iko naidi bihiya lupcha khlaiwi bono se naitugwi mana halai jaokha. So chini dara baitol tei mwnaisong norok bo hwnkhe nai naidi, e chwla bakpar bahai khe bini bihik no yakarwi eba bwsano yakarwi kubuni bwrwi kwtal bai nukhung khaui eba bwrwi kwtalni nogo thangwi tongwi khe abo nailai nai nwng. Iko iko thanglaikha abo hwnkhe bihik okra son wngnai do, nainaile abo khe tamo tongkha. Moro sar se aram khe chok chok khe achukjak. Oh, mungsa wana chinta kwrwi. Ekdom aram khe achuk nahar tongo bo. Wah, swprak jakha bihik bai. A morsan teibo swprak no amtwi no. Tonglai manjakha, chasamai tong manjakha, amo hai bakpar teibo swprak se nango. Yango ko yango tei masa je bwrwi chasamai tongnai kwrwi dia, bo kharwi thangkha. Biyang kharwi thangkha saimani kenbo amo hai wana ma singcha do. A nukhungni borok khe belai problem kwlaijak. Ta chwng naini khe ba mwnwi kotok hai tong. Abo tei jeswk siringwi tongsa buite barnai amo hai jaga siringwi tongmasa chaya. Biyang khalang kha bwrwi. Iko, iko, iko. Bwrwi rom tubujak. Oh, khwnai sajikjak. Oh. Bwrwi se kwngkha bwlai bwrwi bo, chwla le chwrai hai se ko. Khwnai sajik twi phaijak tamo samang biyang buini bwsai bai chasamai tongwi. O boys rok amo bwswk lachimai singsa. Oh, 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 kas kaklai lai bwlai, oh, oh. Oh, thapra jakha. Oh. Oh, inani bwsai, o je chasamai tongni chwla. Bini bihik kusuni bagwi bwkha nangwi maya nangwi mana khlai tong paikha. Mane ani second bihik no ta budi hinwi mana khlai tong paikha mo hai khe. Morasa bakpar hai si. Nogo bihik tongma ulo phano buini bwrwini hai khe buini bihik bai thwichai tong phai. Ba, yakar ya bwlai bini second bihik no yakar ya hai si. Second bihik no aswk hamjago. Muani sirjak khna o chwla. Ba, ba. Morasa kosom khe hai, ba, mirik tong hai si. Abo kai borokno tei tamo sanai hwno, nogo bihik tongo, bwsa tongo, aboni ulo phano buini bihik buini bwrwi bai thwichai manjak tongo, tei chwrai je bamjak nugwi tongmani abo hwnkhe bini bwsa hwnwi sai mankha. Belaini uanama singcha hai da, amswk se khoroksa bai nukhung khaiwi tongmanya, khoroksa bwrwi bai satisfied wngya wngkha ba, keboni bwsajwkno hamjagwi nogo tubuya karwi eba kaijakya tongmani no kaham, kaijakya karwi jesa bai phano tongmung hamya tongwi chasamai chalai tongdi, abo kebo norokno hamya chaya hwnwi mwthangni bo tong glak. Phiya ba kaijakma ulo bihik tongo, bwsa tongo. Aboni yakul phano kubuni bwrwi bai chasamai tongo hinkhe, je bwkha swbaijaknai eba je thwngjaknai bwrwi phano wngkha, chwla phano wngkha, bo belai kheno bwkha kosto manai. So, chini dara baitol tei mwnaisong norok le abono twi tamo sana muchung comment khe sana ta pokdi tei o video no share khaina bo ta pokdi.